Va ka hi situation yi bihile, family la ka komba fridge yi lava na fridge matiko, situation yi bihile, family yi bihile situation. Loko hi ri laniwa, loko hi ri laha ka matiko, family yi bihile, yi lava ku vona ti-fridge ematiko. Va ka hina mi ta tshika ku ri mpela mi famba mi joyina swilo swi nga swi nga ri kahle. Hi leyiwa family laniwa va le ku holoveni emoxara laha, va le ku holoveni la moxara, va le kusukeni la moxara because of mhakhi wa voho i borile la mahitiko, i borile ematiko. Va tise mhani wa voho hi Friday last week, ku ta fika sweswi va mhani lavo va borile. Se sweswi yi sukile laniwa, va lava ku pfula la ndzeni laniwa, ku ri va ta pfula la ndzeni ku ri a va komba ti-fridge ta vona ku ri ta tirha na. Sesi, minjhani? Ko mi ri mi lava ku va mi komba ti-fridge? Hi lava tikomba ti-fridge laha mhana wa hina a va n'wi chela koho ku za a va a bolise leswiya. U bola njhani a tshama fridgini? Eish, ya. Va yala ku hi komba ti-fridge kusukela hi 4 o'clock. Ya. No, hawa, hi teto timhaka family yi ri kombela ku vona ti-fridge sesela hi 4 o'clock, yi ri lama hi tiko laniwa. Va mhana vo va borile swilo va tise laniwa, a swilo a swi fambi kahle. So na hina ma-speaker hi karhi hi fakaza swona leswi humelelaka laniwa. Situation yi bihe ngopfu. Vanhu hinkwenu mi nga joyina mahitiko, swi tiveni ku ri situation ka mahitiko yi njhani ePhalavuro. A yi kahle situation. A yi kahle situation ePhalavura sweswi. Munhu i bola a ri fridge njhani? Njhani munhu a ri fridge? Se va ri a va pfuli ti-fridge, va ala ku komba vanhu family. Leswaku hi ngetela malabokisi, hi ngetela malabokisi. Macimba vanhu va karhi va bolisa munhu. Hete lava vhiki tekaka hinkwaro va nga hi byeli situation ya mutswari wa hina. Hi karhi Ku hi ta la Monday until Va Friday. teketela mali leyi, va Va teka nga vulavuli nchumu, vutsotsi. ta hi kangetela na mabokisi, vo teka na mali ya hina, va karhi va twa mako wa hina wu bolile. Va nga mi byeli Va nga hi nchumu. byeli nchumu. Va ka hina hi teto timhaka ta mahitiko. Owner ya mahitiko, loko hi n'wi fonela a nga kumeki, and a hi swi tivi ku se hi ta endlisa ku yini, ku vanhu lava va lava nhlamulo namuntlha ku ri va endlisa ku yini ku situation leswi. So va ka hina hi ta tshama karhi hi up to date ku ri swi humelelaka nkarhi wa sweswi ePhalavura ehofisini ya mahitiko. N'we mi nga joyina mahitiko, ti tiveni ku ri Swa ku matiko a nga kahle. Ya. Matiko a nga kahle, u borisa vanhu tifrijini ta yena. Loko u la ta vona tifriji leti ta yena, wa yala ku hi pfula ku ri ha ti vona swa ku ti tirha njhani. A n'wi veke kwini munhu loyi a ku za a bola loko ku breka gezi? E. Ya, yi bihile. Hawa, gezi load shedding a yi nge endli. A yi nge endli ku A yi nge endli, swi nge endli. Fridge mamani. No. Va rhwala munhu, va n'wi phusela hi maphephe. Ni ku vonile loko va n'wi teka le, va n'wi phusela hi maphephe lama ya voho, va fika va n'wi lahla hi maphephe lama ya voho, va nga n'wi cheli frijini. Kongo n'wavo hi me nga n'wi tlhavisa mani munhu luya. Ya, no, hi swi twile mani. Yes.